Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok awak baliak deh. Ha, kini awak ka bacarito-carito sambia malagu mah, dunsanak. Tadi awak dangakan suaro takbiran, dunsanak. Antahlah, ka dalam jatuah se aia mato. Karano kini awak bapuaso di tangah virus corona, di tangah wabah awak puaso. Iduik lah mulai payah, kadang babuko awak sumbarang babuko sajo, baibadah awak di rumah sajo. Apo lai dunsanak, kami nan di rantau ko dak bisa pulang kampuang. Walaupun taragak bana ka dunsanak di kampuang, ha, taragak baziarah ka kubua mande, ka kubua apak, dak bisa dunsanak. Ha, kini kami tapaso di rantau rayo, walaupun keadaan antah barantah lah kini dunsanak. Tapi, apo namo ko, yo tapaso saba sampai wabah ko batua-batua painyo dunsanak. Oke lah dunsanak yo, untuak dak panjang-panjang lo, Opetra ado sabuah lagu ciptaan Opetra sorang yo. Judulnyo Kampuang Maimbau Pulang, dunsanak. Oke dunsanak, sabalum didanga silakan subscribe channel Opetra yo. Silakan like dan silakan bagikan bagi nan suko. Oke, selamat mendengarkan. Sadiah bana ati den kini, kasia mangadu puaso datang, korona tibo, jo aka makan babuko beko. Susah bana iduik ko kini, kasia batenggang, dagang di rantau batambah malang, lai manggaleh indak bakurang. Ibo hati bana kini, taragak bana badan nak pulang kampuang, tapi ndak bisa ulah korona. Kok batahan juo badan ko di rantau, batambah sansai, batambah malang. Tapaso kini rayo di rantau, dunsanak indak ado manyilau, nak baziarah ka kubua mande, ka kubua ayah indak lo bisa. Rayo sabanta lai tibo, hati tambah ibo, kito barayo di rumah sajo. Sinan badarai si aia mato. Danga suaro takbiran, badan di rantau, badan di rantau, hati di kampuang, kampuang nan jauah mati. ulah corona. Kok batahan juo badan ko di rantau, batambah sansai, batambah malang. Tapaso kini rayo di rantau, dunsanak indak ado manyilau. Nak baziarah ka kubua mandeh, ka kubua ayah indak lo bisa. Rayo sabanta lai tibo, hati tambah ibo, kito barayo di rumah sajo. Sinan badarai si aia mato. Danga suaro takbiran, hati makin gamang, badan di rantau, hati di kampuang, kampuang nan jauah, maimbau pulang. Oke, dunsanak, demikian lagu curhat dari Opetra, ya. Iko parasaan Opetra, ya. Mungkin sadonyo urang marasokan hal seperti iko. Yo, karano awak seniman, hanya dengan lagu lah awak sampaikan apo nan awak rasokan itu, dunsanak. Oke, dunsanak, tapaso awak saba sajolah dulu, awak di rantau, tapaso di rantau dulu, dak bisa awak pulang doh. Ya, mungkin mudah-mudahan musibah ko capeklah balalu andaknyo. Ya, capeklah pai, buliah awak bisa mamulai aktivitas awak kembali, barasaki awak baliak, dan perekonomian bangkiknyo baliak. Oke, dunsanak, sakitu sajolah dulu dari Opetra. Terlebih terkurang, wassalamualaikum warahmatullahi.